Хӑйсен пуласлӑхне вӗсем спортпа ҫыхӑнтарасшӑн. Шупашкарти Олимп резервӗн училищине кӑҫал вӗренме кӗнӗ яшсемпе хӗрсем пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасси пӗрре те иккӗлентермест. Хастар ҫамрӑксемпе пӗлӳ кунӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Кӑҫал Олимп резервӗн училищинче пӗрремӗш шӑнкӑрав 48 ҫамрӑк валли янӑрарӗ. Ҫак маттур яшсемпе хӗрсем шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Пилӗк спортсмен, ирӗклӗ майпа кӗрешекен Юлия Кириллова, сӗтелҫи теннисла вылякан Екатерина Петровӑпа Станислав Петров, Яна Варламовӑпа Илья Алексеев самбистсем Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусенче ҫӗнтернӗ. Кӑҫал 2020 ҫул вӑл интереслӗ ҫул пулса тухрӗ пирӗншӗн. Каламалла ӗнтӗ, ҫак чир, тӗлӗнмелле чир килсе ҫыпҫӑнчӗ пирӗн патне. Ҫавах та темле пулсассӑн та пирӗн чӑваш ачисем ҫак училище Олимпийский резерв текен учебное заведенине кӗрес шухӑшлӑ ҫынсем нумай пулчӗҫ. 100 ача ытла заявлени пачӗҫ кӗрес тесе. Анчах та пурин валли те вырӑн ҫитеймерӗ. Конкурс питӗ ҫивӗч пулнине палӑртаҫҫӗ училищӗре ӗҫлекенсем. Бюджет йӗркипе вӗренме кӗрекенсем теорипе те, вӑй-хал ҫирӗплӗхӗпе те палӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӳлевлӗ майпа пӗлӳ илес текен те кӑҫал нихҫанхинчен йышлӑ пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫак даже платный тӳлесе вӗренмелли икӗ группа тӑп-тулли тулчӗ. Тӗлӗнсе каймалла, ҫамрӑк ачасем вӗренесшӗн ҫак училищӗна вӗренсе пӗтерсе диплом илсе физкультура енӗпе хамӑр Чӑваш ҫӗршывӗнче ӗҫлес шухӑшлӑ килчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗрремӗш курссем Олимп урокӗнчен пуҫларӗҫ. Пулас спортсменсене Чӑваш Республикин физкультура тата спорт министрӗн ҫумӗ Алексей Нягин, Монреальте иртнӗ 21-мӗш ҫуллахи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ СССР тава тивӗҫлӗ тренерӗ Виктор Семенов, сӑмах май, Виктор Семенович хӑй вӑхӑтӗнче училище директорӗ пулнӑ тата ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче чемпионӗ Алина Иванова саламларӗҫ. Сумлӑ хӑнасем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа панипе пӗрлех ӗҫри вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Олимп резервӗн училищинче 300 спортсмен ӑсталӑхне тупрӗ. Вӗсенчен 74-шӗ Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗсене кӗреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вячеслав Ильин, Никита Углев.